kua la ga, nai tew rai ke. Karia du wang ma, wang ma, wang ne meneu sim ma lu wang dai da ’ngpeu a. Lungpui, kam le gai. ’Ngpeu wang dai kau ze. ’Ngkam kau khoine le pat chi lang ma ’ngkam tew ’nsiau da. Te chu kau ma tak tew rai gu a ’ngpui nai nai. Te ku lu du. Nai tew lu di tew dai da. Gua bung wang gu list kum pe gua. Napoine gu leusi hit da lau, nang ne hinsia kam de lau, napoine leusi kete ra ga de lau. Oh, ai la ni. I mesam sa ne rei rei bam lau. Mi lei lei bam du na kat tu tingchu chu lu, mi du tew ai lang ai mai du ga, kezeibe ne napoine du, leusi du ketei mak. Zei zei pehî zei ngga kham, zei ngga kham. Napoine ntak tew leusi chipat ra mi lui na. Miram kina riâ chang lak lak, dau da anui kina ram a. ’Mpeu, chu lau napoine ngua lu e. Apui, apui. Hau. Inchak lei gineu tew ri leng peu ’ntane zei le lau gu ’ngkia lau i tew nang lak lei. Peu, peu, chu leusi tei ra chu lau. Bai leusi tei ma ka, zenzi ma temu, ’mpui rang lau. ’Ngpeu su lau, sasak ra hang. Sasak lu napoine leusi ketei ra hang chu lau. Good morning. Good morning. Ni sasak tu nua. Ai nang pia hang ni. Tingkuai ne kuai la nua. Sasak loi ne, ’ngpeu nang leusi tei nui. I helang chu kerei da. Ei, ei. Nang zam ma mi he. Bung nang gu hamak la mei? Science pa si wang pei la lei. Oh, oh. Ei, bine mesui da. Ei, ei, ne lam dai mra sui. Ne napoine du leusi ketei ri nui. Ei, ei. Kawa tei ra de. Why should work be taken as a holy duty? Sunday school ta kede ne pom kai lau. As, i ka kai nang la, tera te. Karang kai, karang kai chi lang mo. Kai du. A gu school fee pei lau ze. Miram gu school fee pei kam lei. Pui te pe ki du. Mi ngam sai pe. Mpei ra te gum sam ramme ngking la lei. Pe tu mpui te pe me. Poi. Pe ang school fee pei me lei. Tewbe pei mam ra lau pan zinai rangkâng hi ra tat ku de lau. Zau sangga kam dai di kau lau de. Nangnui gu sir du rang aibe. Chumai ne i peu lei ga tai ga da. Nui. Ka school tat nai. School tat ka mai nui. School wang nang kang lam du ke se nui. Si pan ri kun ta se ma gum nui. Poi, poi, result pat te. Pass tew mi fail tew lau. Fail. Na gu result seu mei. Seu de. Mâ leine nang ne dei. Mâ tew zene tang tang karun tu. Apoi, i wang dei. Wang dai ma. Ya ge. I pass tew dei. Nang pass tew dei ma. Nang gu result kau ge wang a. First division. Ste mi sang da ke ke la wang. Sau ki na hau. Rang i loi dei. An tau ni. Kau nang gu gai lu ke du. Mpeu. Mpeu. Hoi. Hello. Dadege ga sa ta. Pass tew lei ma bung na. Kau division ne wang a. First division. Tew mi sang da. Mâ kum mâ pei school ibe tat ra da. Saibe tew tew nui.